Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilaihi wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu arsalahu baina yaday sa'ah. May yuti'illaha wa rasulahu faqad rasyada wa may ya'sillaha wa rasulahu fala yadurrullaha syai'an wa la yadurru illa nafsah. Allahumma wa salli wa sallim wa zid wa barik wa tarham hanana abdika wa rasulika ya Allah a'ni habibana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadza ila yaumil nahdu amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum safiyyun aw sa'id. Al-ayah wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biswaimi farhatani farhatun inda iftarihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Al-hadis. Sallallahu alaihi wa sallam Rasulul Karim wa nahnu ala dzalika insyaallah minasyahidin asyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin kiram, para ulama, para kiai, para ajengan, masyayikh, asatidzah, guru-guru kali sepusin kuring anu aya di lingkungan MWCNU Kecamatan Jamanis. Pak Ketua Mungkin Ketua MWCNU Pak Camat Tangsat Guru Pengurus sadaya nawae bapak-bapak, ibu-ibu KWNU Kecamatan Jamanis, Ansor, Gerakan Pemuda Ansor, Putra Cikal, Budak Cikal NU, anu lahir nami heulahan indungna muslimat. Ternyata aya di dunia teh anu barangkali lahir sadaya ibuna. Ansor tahun 18 di kan muslimat berapa tahun sangat jenak batayat lahirna muslimat ibuna sadayana wae aya Pagar Musa sebenarnya Ibnu PPNU sadayana wae aparatur pemerintahan Pak Camat di Pengker ahlan masakan Ibu Bupati ya. Insyaallah pada sumping Ibu Bupati para Pak saya ahlan wa sahlan wa marhaban bi mahdami hadratikum Ibu Bupati Kabupaten Tasikmalaya. Atur nuhun BHS Nabu. Asli Ibu Bupati maulah aya nama ganti. Ibu ahlan wa sahlan wa marhaban. Ahlan teh hartos namun bahasa Sunda mah mangriangkeun kula wargi. Wa sahlan teh kemudahan fasilitas. Angkeun kudu nyalira. Marhaban teh hiji tempat luas ada di musafir kami bade angkat deui nyalira bebekelan deui gitu. Jadi aku di dia aku di kotoran deh. Marhaban bahanan. Kayak istilah ahlan wasahlan wa marhaban diangkat bola wati, bola nyema, bola namu, angkat dunia kita gitu. Oke, kalau pada angkat deui di bahanan. Sadaya namanya. Tadi naroskeun tema Qobaliyah Pak Isaya ya gitu nya.
kalimat berita tapi kalimat perintah ya. Maka yang harus Iya. Aku apa tuh nanti nggak acuh ya ngajar sepados sami sarang jeneng pamflet dipilih itu semua oke gitu dan bannernya nggak acuh sorbanan ugas-ugas dari tangan kepenang kayak tambah tahu sabarahannya foto yang taman aja kaguana ame tegas kabina nggak acuh buru NKRI masa Pancang istilah Pancasila aku NKRI handang mati ningali tema ieu milarian lapan bahagia dina Quran dina hadis naon gitu ya ternyata seueur satya aja ngajelaskeun potongan tema nu kadua nu kahiji menjemput berkah dengan silaturahim dina Quran kabingetan pangersa dina 77.438 lapis cetan punya lihat banget Excel tahun 2005 ke Excel teh sabara baris sabara kolom itu terang ini sabara baris sabara kolom beta kolom Excel. Ternyata tahun 2005 mah masih genep ribu baris sahanap nanti kadigirna genep ribu kolom tapi motong Quran per lapas per sel Excel tercekap nah ya ayat Quran teh potong wae diserat bismi sakotak Allah sakotak ar-Rahman sakotak itu logika minal jinnati wanas tapi potong itu salin tenepi ka minal jinnati wanas ternyata Excel 2005 tumung 66.000 baris 2010 nembe sabaraha namihan Excel teh 1 juta baris kahana 1 juta kolom tadi sehingga ayat Quran dipotong Bismillahirrahmanirrahim 77.430 hiji sementara ayat tangan Ibnu Katsir 77.438 benten genep ayat tangan Abdi sareng Ibnu Katsir itu mati payun dan cenah komputer cenah ngisi korma di taman gitu pilih kero hebat gitu nya ulama kampung ternyata ditinggal teh memang aya 8 lapis anu kedahna 2 lapis bisa lapis sapertos siap beuna ummah kan ya ibna ummah kedahna 2 lapis tapi dina Quran disatukan nulisna ya beuna ummah hamzahna teh urang wawu ya beuna ummah dan kedua di sapertakeun wai ka'anna di surat Al-Qasas 2 kali wai sekarang ka'anna kedua keras innama tu'aduna lawaqi dihiji kenyeratna padahal inna sareng mak mausul sanes inna ma hasab inna ma tu'aduna tapi seolah-olah hasab ayat 8 ayat kan cocok ya 77.438 Abdi mah memang pintar di alif banget saya. Abdi terang dada sakuran anu warna dibikin. Wau kosam wau mata wau hal wau mahiyah dihijikeun teh 8.000 langkung. Pami dihijikeun teh 4 juz. Janten upami ngapal Quran di abdi sadetik biasa hafal 4 juz. Wah, wes 8.000 kali wah. Enak. Upami dijajakeun wau teh sami sareng 4 juz Quran. Wau mata sekian, wau kosam sekian, wau hal sekian. Wau ma'iyah di samping istilah anu sepakat hiji Al-Qur'an. Dina 8.000 langkung wau ma'iyah hiji. Surat An-Nisa ayat 1 wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham ma'iyah
taku kudu sieun anjeun kudu ngajaga anjeun Allah kana hak Allah bihi alladzi tasaaluna alladzi anu tasaaluna marana sok dipenta bihi ka Allah wal arhama jeung anjeun kudu ngajaga sieun kana silaturahim wal arhama mahun maaf sagunan nu sakali mahun maaf pinter ya. Waliannya dengan itu. Dan walian nungetang sok sabiten sareng kitab Iqra'ul Quran obat jiris tebal ayeuna sami gitu deh sami Janten mah etang nya. teu percaya mah itu sorangan. Pangseuna lafaz Allah dina marfatil asma mubtada pangseuna lafaz Allah dina mansubatil asma maf'ul bih pangseuna lafaz Allah dina maf'ulatil asma mudhof ilaih pangseuna lafaz Allah nu kadua seueur lafaz qaul qala yaqulu qaulan ayat qauliyah katilu seueur kana yaqulu qaulan kata dasar qaul ayat qauliyah dan Nabi mah terang anu pangseuna jeung pangsalin anu sakali muncul dina Quran aya sabaraha waluh sakali dina Quran somat sakali dina Quran daya nari geus malu dan abdi minarian lapan terohim mohon salah sawiosna silaturahim itu mengayat eta ayat nusanesna mungjami pasek nusok mengkatkeun silaturahim illal fasiqinal ladina yaqta'una ma amarallahu bihi ayyusol. Di abdi mah benten kan Haji Iqbal lirena teh tin alladin illal fasiqinal alladina hudal lil muttaqinal alladina. Nah mari abdi terang tina 123 kata alladina isim mausul anu di awal ayat mohon sadayana rata-rata pamitu badal naat mubtada mungkin kali lapan alladin sabura pinter alladin ini sekian ratus kali mungkin jantan mubtada di awal ayat sesana antar bayan badal dan tinaat hudalil muttaqinal ladin illal fasiqinal ladin mari dina luhur ayatna ya lam alif alif terusna masih nyambung aladina nah saha mutakin teh aladina saha fasiqin teh nusuk mengatakan tali silaturahim aladina yang bangunan maha marallahu bi ayyusholah leungit barokah berkah tamat banyak baru paragraf menjemput berkah dengan silaturahim jelas rakyat ulul jayata qadimu rahimin man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasir rahimah. Kedua warga NU harus bahagia mafhum mukhalafahna seueur mafhum mukhalafahna salah satu sebab pacaran tadi disebutkeun pami hoyong baga pajak lebat NU mobil itu sudah bagus kartu Pak Bud nanti mahar kalau mau bahagia harus NU. Lapan bahagia di Quran bahasa Arabna seueur gitu aya kullu hizbin bima ladaihim farihun aya sa'id minhum saqibun aw sa'id aya falah qad aflaha mu'minun qad aflaha man zakka qad aflaha man zakka aya di fauz mung fauz mah di Quran kabagian di akhirat fauz itu ayat al-jannah fauzan azimah ayat al-jannah fauz menu mana mau dipilih itu abdi kedah jelaskan warga yang harus bahagia wa minhum saqiyun au sahidun ayat kisah anu menarik di waktu abdi di Mesir bangsa di Mesir abdi sering dialog ke salah satu
sawios makam salah sawiosna makam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Jadi aslinya memang di Alexandria, di Iskandaria. Ibnu Athaillah itu seorang ulama fikih madhab Maliki, ngamusuh pisan ka Jatman Mesir. Sakumpul kedua Jatman di Mesir dan Miyah Torikah Antarorana dia namina Syekh Abul Abbas Al-Mursi Torikahnya Syadiliyah. Dan di Iskandaria Malaksa ada dua masjid, Masjid Mukahiji namina Masjid Abul Abbas Al-Mursi. Mari dilakukan yang makam Abul Abbas Al-Mursi, murid utami di Abu Hasan Asyadili. Nah, Syadiliyah tasawuf Torikahnya Syadiliyah. Ibnu Athaillah ngamusuhan bisa. Nah, mikir Allah kuku bid'ah. Oh, jadi itu gitu. Sering debat, sering mujadalah, tapi karena para ulama gitu mujadalahnya objektif, lama kelamaan Syekh Ibnu Athaillah taslim, menyerah kalah kepada Abul Abbas Al-Mursi dan baiat menjadi pengikut Syadiliyah. Sahabat bersama kemudian kakak Abu gitu. Kemudian Ibnu Athaillah menulis dua kitab fenomena, satu namanya Lataiful Minan, berisi tentang dialog antara bahasa Asyadili Sarai Mulina dan Samus. Nuka dua kitabnya Hikam Al-Athaillah. Jadi hikam itu salah satu intisari Torikoh Syadiliyah. Jadi lamun ayat pasal yang hikam tapi ke Torikoh awalat. Karena hikam itu intisari dari Torikoh. Itu Ibnu Athaillah hijrah ke Kairo, ibu kota Mesir, kemudian mengajar di Al-Azhar. Ketika Ibnu Athaillah sering mengajar di Al-Azhar, ada santri baru dari Damaskus namanya Ibnu Taimiyah. Ibnu Athaillah mau ulang. Ibnu Taimiyah sok protes wae waktu itu. Sauri Ibnu Athaillah, mana yang budak leutik nyaho naon ngaji wae sih bener. Masjid Al-Azhar adalah saksi bisu Ibnu Taimiyah di budak-budak Ibnu Athaillah. Gitu. Ibnu Athaillah zaroh ka makam di ulama namina Syekh Kamal bin Humam, seorang ahli usul fikih, ulama besar usul fikih anu ngadopsi seorang yatim piatu namina Jalaluddin Asyuti. Yatim piatu diadopsi ku Kamal bin Humam di pasantrenkeun di pasantrenan pinter nanging hanya Jalaluddin Asyuti tidak mau mengajar, pada mana nyerat kitab sehingga karyanya langsung bisa berwujud kitab berciri-ciri. Ya saya Jalaluddin Al-Asyuti ini dalam kecamatan di Kamal bin Ibnu Athaillah jaroh ka makam Kamal bin Humam pas di luar kuburan biasa maos Al-Quran karena Ibnu Athaillah NU kira-kira ngaos ini udah kuburan asli kan asli. Oh kami ke NU mau ngaos orang udah kuburan. Musrik sebenarnya tentunya musik ngaji JP ya musrik ngaji yasin udah kuburan. Guys bener ngaji yasin udah kuburan. Daek ngaji yasin di jero kuburan. Jadi sudah benar. Ayah dalilna ayah gitu Kang Yasir, Gus Ebet ya. Lamun aya nu nanyakeun dalilna naon? Lah ulah dijawab. Da apa lu saya teh urang teh bisa dalil. Kamu aya nu nanyakeun mana dalilna balikeun. Kamu nanya. Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud, Ibnu Umar wasiat upami abdi pupus pangmaoskeun 5 ayat Baqarah awal 5 ayat Baqarah akhir palebah munan palebah meunang sirah kuburan pami abdi dikubur palebah janten ayat itu nampang maoskeun 5 Baqarah awal 5 ayat Baqarah awal 5 ayat Baqarah alif lam mim salam lillahi ma fis samawati. Jadi ayat itu nangan Quran bukan kuburan
Ibnu Athaillah ngaos luhureun kamal makan kamal bin umam dugi kana ayat wa minhum saqiyun aw sa'id. Di antara orang ilmu teh aya nu cilaka aya nu bagja. Kakuping waleran di kuburan kamal bin umam di dieu mah kabeh sa'id suada eueun sakit eueun aski eueun cilaka. Dan di dieu mah ilmu kabeh pasti bahagia kira-kira. Badai terpercanten cara mendengarnya seperti apa yang jelas Ibnu Athaillah bercerita bahwa terdengar jawaban dari kuburan Kamal bin Umam gitu. Di sini semua sa'id bahagia. Kumaha sakitu Ibnu Athaillah wasiat ku pamipupus hoyong dikuburkeun gedengeun Kamal bin Umam. Maka kuburanna ieu kuburan Kamal Ibnu Athaillah di lebat Paimaran pengkerna Kamal bin Umam. Percantan mas ke orang maut. Nutur percantan mapi orang maut. Gitu. Bahagia. Da sahur-sahur Kamal bin Umam jadi mah anu kabeh maka suada sahir bahagia. NU sadaya. Kenapa NU bahagia? Harus bahagia karena hanya NU yang bisa menjawab pertanyaan munkar nakir. Karena 5 menit sebelum munkar nakir datang kita sudah dikasih tahu kisi-kisinya oleh kiai. Talkin kayak upami munkar nakirnya naros manro buka banger gitu kan. Atos. Jadi yakin orang yang mau pasti biasa nawar. Apa terus terang 5 menit memeh di latos. Saya bocoran. Itu perlu diapalkan dan malaikat munkar nakir teh mau aku bahasa Arab dari orang Arab. Ahon gua apa bahasa Sundanya. Bahasa anu urang ngerti dan sudah. Dasarnya kurang Arab ya karena itu. Jadi orang NU harus yakin bahwa kita bisa silaturahim dengan orang yang mati. Kita bisa mendoakan orang yang telah mati, orang mati pun bisa mendoakan kita. Bedana orang NU jeung nu lain teh kakuburan nanti lu nyerangnya. Hiji ngadoa ke ahli badah. Assalamualaikum ya Allah antum sabikuna wa nahmi sallallahu lahiqun nasallallahu lana wa lakumul afiyah. Ngadoa nu kadua urang ngadoa ke urang sorangan di luhur kuburan Rabbana atina fid dunya hasanah. Wahabi didaekeun ti kituan mah. Laras itu kakuburan maca salam ngadoakeun atawa ngadoakeun. Bedana urang NU mah bisa mental dimuakeun ku ahli barzah. Apa salah? Biasa komunikasi sareng anu kasukus Syekh Abdul Muhyi doakeun abdi tiasa. Kanten di Madinah makam Rasul Gusti Rasul abdi tos dugi ka deui kita doakeun. Gitu. Jadi orang itu perlu yakin bisa mental diwakil ahli ibadah, bisa ahli ibadah bisa ngadoakeun ka urang, bisa jabat dijamin dijawab. Orang mau mental diwakil ku Gus Yasin mencari ku dijawab. Sok lamun kasih Abdul Muhyi pasti kan tenan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaduana kenapa orang yang harus bahagia? Karena upami kayak orang muflis potolnya ya siligukan sana seperti orang NU anu salamet itu orang NU lamun siligukan kan malaikat bingung sebenarnya upami teh budak kakatuh kakek jaman imam nu muflis mah gitu pada orang NU kan kakakos gaduh kalender NU sana nah kakakos kan ka malaikat ya kalender biasa diangge ngabung beratan ka balik katuh nasi baru yakin ya mana saya tapi maya mata di bumi ulah kalender partai kalender ansor kalender redunya foto tahun karo ayah kabang yang berat kan kita ayah kabahan sudah dasar seriusnya heureuy karena memang salah satu syarat menjadi orang NU kada heureuy gitu Pak
pamit. Pamit itu bisa dari maka Wahabi. Nyantai gitu, malaikat biasa dibully kurang nungguan, mau ngamuk ya live ya teh tadi live kunaon dari saurna aya anu tukang dari zaman Rasul sana nu aiman lengernya saya merdeka sahabat dijual ku nu aiman lalu saya harta itu waktu Abu Bakar badai angkat hoyong ngiring Abu Bakar teh mulah mau ngajak nu aiman kena sok deui wae tapi ngiring gitu sahabat nu sanes teu kuat meureunna dan aiman ge enu hayang ngarokok meureunna masih rokok teh gaduh artos ka tukang rokok teh tuh itu budak halus bisa tambah sahaya dipake maya rokok kan lalu saya gitunya dari osna teh heureuina lenger nu aiman pas pupus dikuburkeun Rasulullah parantos nalginkeun biasa da Rasul ke NU. Asli mah asli kan. No aiman pupus Rasul parantos nalginkeun gitu pas uih deui ka kuburan Rasul mun ka kuburan nu aiman ngadeg lu dan kuburan nu aiman. Rek kumaha di kuburna heureung teh kira-kira. Oh ditaros ku Rasul teh gumujeng saur sahabat naon Rasul gumujeng itu nu aiman ngeureun malaikat heureuna kumaha ditaros man rabbuka Allahu rabbi ngawal man nabiyuka repe man nabiyuka saha nabi maneh nabi maneh asli eta kan bartos si Rasulullah sana da sahabat mah henteu ngupingkeun ieu Rasul ditaros kan percaya keneh ka Wahabi itu percaya apa gitu janten nyantai maksud teh Kang Adang NU ke depan setelah kemarin satu abad NU merekomendasikan ada seminar amin peradaban rekomnya satu menolak khilafah dengan tegas begitu dan kita mendukung PBB mendukung PBB mau atuh temana merawat jagat membangun peradaban khilafah mangimpi keneh geus we PBB nu aya rebut PBB nah mudah-mudahan ke depan Pak Jokowi atau siapa gitu ya setelah lengser dari presiden misalnya menjadi sekjen PBB sehingga kita efektif mau menyelesaikan urusan dunia Palestina lah Uighur lah gitu teu kaci mah rek nyalametkeun Palestina make sorban Palestina mawa kardus di parapatan jalan Palestina kan moal kadengeun moal donasi harus negara maka NU akan memaksa negara agar negara berteriak di forum-forum dunia kami pro Palestina Israel nggak boleh datang ke sini mau harus Menlu Pak Buretlo nu nyariosna di PBB di OKI di mana gitu maknya di parapatan Jamani semua di PBB kita bicara maka kita harus menjadi sekjen PBB kan untuk ngatur lila nyun khilafah bari nage anu berhak anu berpotensi lamun tema khilafah nu berpotensi menjadi khalifah itu hanya orang NU maknya khalifah khilafah itu percaya karena spiritualitas mohon imamah di wae spiritualitasna tinggi maknya khalifah Islam jarah kuburnya rek leres kan jadi hanya NU makanya para ulama seluruhnya sepakat only in NU we trust kami hanya percaya NU is our hope satu-satunya harapan dunia untuk perdamaian dunia itu tinggal NU dan Israel sudah bilang musuh kami yang paling setimpal untuk dijadikan musuh hanya NU yang lain itu sudah nggak dianggap 48% penduduk Indonesia NU dari 370 juta penduduk Indonesia berarti 135 juta penduduk Indonesia NU Muhammadiyah berapa 8%
FPI 0,4%. Penelitian LSI, lembaga survei Indonesia. 135 juta coba sahawa yang didukung WNU pasti jadi presiden. 135 juta warga Nahdien 0,4 yang jadi presiden bisa laras kan atuh mikir masih kumpul-kumpul dia mual mahi laras kan. Nah, yang sedikit ketua PPK yang sedikit pakai itu soal zaman ini sesabar hari bukan laras kan sakabupaten itu ajol-ajolan dan mual menang ajol-ajolan ada sakit pemilih nah karena kadinya tadi tenang no, PBB Bang merawat jagat membangun peradaban itu kita bukan NKRI harga mati sudah selesai, kita tidak bicara itu lagi ya, bicara dunia merawat jagat membangun peradaban. Tugas NU memperlambat hari kiamat, kumacarana kiamat dilakene damai leres gitu. Kabayang bapak-bapak ya, KBNU zaman ini sena upami bercantan bakaya Imam Mahdi, bakaya Nabi Isa lungsur leres itu. Ayah khalifah sanes khalifah anu sah misalnya Imam Mahdi sanes. Anu sah teh. Maka siapapun yang mengaku khalifah selain Imam Mahdi maka batal kan gitu. Hanya Imam Mahdi itu siapa kira-kira begitu. Imam Mahdi itu tidak diangkat tapi tidak dipilih tapi diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Maknya Allah mengangkat Imam Mahdi anu utara jarah kubur. Imam Mahdi ke di NU Di NU laras kan. Maknya Imam Mahdi itu bisa nyarios sareng dunia lain kan tuh. Laras kan. Jadi yang paling berpotensi menjadi Imam Mahdi adalah orang NU. Wih deh, tadi kita kadang ngajelasin merawat jagat membangun. Kita bicara dunia, bagaimana dunia selesai membangun trust kepercayaan dunia. Mereskan dunianya Indonesia naik kudu beres Indonesia beres merenan Jawa Barat nage kudu beres. Jawa Barat beres, Tasik nage kudu beres. Tasik hayang beres, Jamanis kudu beres. Merawat jagat membangun peradaban. Ayyuhal alam, oh universe, welcome to. Hari diajak kayak wan alim, sekarang mereka rumah. Wa minhum saqiyun aw sa'id. Anu sa'id saha nu percaya ka sejarah kubur gitu. Enten kenapa ketua PBNU habis-habisan terus menaikkan levelnya di kelas dunia? Iya, karena harus ada yang pelopor itu. Sakai di ente cekap orang gogorowokan dina medsos nyarek-nyarekan Yahudi tapi meuli pulsa ka Yahudi diupload dina YouTube nu Yahudi diupload dina Facebook na Yahudi bunga adeuna tuh. Nu sok carekan urang asal meuli pulsa ka urang men kitu. Leres kan? Asa boloho-boloho. Kita ambil PBB ya, iya. Sok usulkan lihat di PBB sekarang. Ada kaitannya dengan 2024-nya ayat. Laras kan? Ayat mata ngemu tikula bawa karab sorangan atuh udah boga komando merenang urang teh ngomong. Meresan dunia di zaman ini itu beres nyari bunga nyari jadi hayang curi nya orang optimisme bagaimana Gus Yahya bisa ketua PBNU bisa merawat jagat membangun peradaban hari urangna teu ngarti mereka gitu
2045 kan Ya. bonus demografi Indonesia emas ya. Kita sudah sepuh kan 2045 generasi selanjutnya akan mengisi rumah generasi Indonesia emas. Kita menyiapkan itu gitu. Maksud Abi ke spiritualitas Kang Adam, Abi seringnya dia sekarang gitu bahwa NU ke depan itu akan menjadi NU apa? Kang Adam. Naon teh? Naon Kang Adam? Abdi mohon gak ada informasi sana sekedar didugi NU Kapayuma bakal akademisnya mistis. Spiritualitas maksud teh akademisnya iya kita meningkatkan world class kompeten, bagaimana kita meningkatkan kompetensi kita kapasitas dunia itu, tapi di sisi lain hanya NU yang punya mistisisme spiritualitas maksudnya percaya ke kuburan ke barzah itu hanya NU kan gitu. Abdi mah yakin kenapa orang NU harus bahagia iya gitu. Kang Abu udah provokator yang kita provokasi harus bahagia karena dijamin Abdi heureuy tadi heureuy Rasulullah NU mohon ngiring makesta usia 17 tahun di Ka'bahnya karena gelar Al-Amin Rasulullah. Terus PKD Ansor di Gua Hiro gitu dengan instruktur Jibril alaihi salam. Dan NU itu warasatul anbiya, pewaris para. Nah, bahasanan teu warasatul Rasulillah, teu warasatul Nabi, tapi dia mewarisi seluruh para nabi. Mata wajar lah mun di zaman ini saya ajengan gering we ta ngawarisi Nabi Ayub eta mah. Warasatul aya ajengan teh punung we teu ka Nabi Yunus eta. Warasatul. Bukankah kita yakin seluruh Rasul masuk surga? Yakin kan? Nabi 124.000 Nabi, 313 Rasul, seluruhnya ahli surga. Ahli surga. Sahur Rasul nu kalebet surga teh mu aswaja sanes. Ahli sunnah wah. Yang masuk surga itu aswaja. Berarti kabeh Nabi jeung Rasul aswaja. Jelas. Jeung urang warasatul anbiya mewarisi seluruh para Nabi yang disempurnakan risalahnya oleh Rasulullah jelas. Mata abdi mah teu asa-asa ketua NU pertama teh Nabi Adam. Harus kan? Waktu nikahna saurna mau sholawat beres. Anu maca sholawat saha? NU jadi jelas Nabi Adam. Beres. Wahabi mau sholawat itu. Jadi Nabi Adam jelas NU. Berarti Siti Hawa teh ketua muslimat pertama. Habil ya sama rukna Nabi Adam nikah ke Siti Khadijah teh sepi Siti Hawa teh sepi di surga. Ente malaikat teh biasa marawisan. Wah kayak itu biasa. Mau bibingan. Gus saya marawisan lagal. Habil ketua Ansor pertama, Iklimah ketua Patayah pertama, Kobil tetangga sebelah musuh Ansor. Ketua Ibnu pertama Nabi Idris kan darosa teh belajar. Nah Idris itu pelajar anak ketua Ibnu pertama tuh Nabi Idris alaihissalam. Nah nyambung abdi wantun dikeun bae ieu mah heureuy supados ka ieu tetapi abdi mah yakin kan kita mewarisi risalah seluruh nabi dan rasul. Leres nyambung sanadna akidah ibadah akhlak Nahdlatul Ulama nyambung sanadna nepi ka rasul mohon. Rasul nyambung deui ka Nabi Adam alaihi salam, bahkan secara simbolik Nabi Khidir alaihi salam iya katanya ketemu Syekh Khalil Bangkalan menyerahkan sibahah sareng naon aso tongkat sareng tasbih leres ka Syekh Khalil Bangkalan dititipkeun ka Kiai As'ad Santul Arifin didugikeun ka Syekhona Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari mohon ku Hasyim Asy'ari diterjemahkeun sebagai mendirikan Nahdlatul
ulama. Ai Nabi Khidir teh saha? Rai kemarna Nabi Sis bin Adam alaihis salam. Mangga di awas di nama Fatihul Ghaib mohon tafsir Fatihul Ghaib bagaimana Nabi Adam melahirkan banyak anak kembar. Salah satunya Nabi Sis alaihis salam ngan bentena sababaraha minggu nomen Nabi Khidir alaihis salam. Nabi Khidir teh putra Nabi Adam alaihis salam. Sementara tongkat dan tasbih Nabi Adam sampai kepada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Jadi asli NU teh titipan kabeh para rasul. Nabi Khidir masih laras Nabi Musa kan tos masantren kan Nabi Khidir laras berarti Nabi Musa ge NU ngiring PKD di Gunung Sinai laras sowan karo Suriah Madian namina Nabi Su'aib mohon sehingga diangkat mantu ku Nabi Su'aib ditikahkeun ka putrina Patayat namina Sofiro jelas nyamuk kan. Nabi Khidir masih hidup mohon saya oleh banget asli saudara. Nabi Khidir itu penjaga lautan tapi calik di mana? Di darat. Sementara Nabi Ilyasa penjaga daratan calik di lautan. Bukan kan Nabi Idris sama Nabi Isa diangkat ke langit masih hidup. Aku aja kudu percaya mohon bahwa Nabi Khidir masih tidak. Kalau tidak percaya tentang Nabi Khidir masih ada bukan asu aja jelas. Sallallahu alaihi Nabi. Dek kumaha teu bagja urang NU jamilannya seluruh nabi dan rasul. NU. Kopi sunah para wali sunah saya. Tahun 1600 para wali, para pendai Islam datang ke Nusantara bawa sampel sanes asal Indonesia di luar sehingga orang Indonesia melak sampel. Tahun 1700 para wali pendakwah Islam tuh masuk ke Nusantara bawa kopi sehingga orang Indonesia kan kopi Arabica ya, Robusta sanes di tahun 1800 para wali nyanak bako sehingga orang Indonesia melak tembakau. Jadi ngopi belum sampel jeung ngudu teh sunah para wali. Hari jagung di mana? Heureuy wae NU dilawan. Harus mun abdi teh milarian lafaz bahagia dina Al-Qur'an ku ngajelaskeun qad aflaha man tazakka qad aflaha man zakah bakal panjang lebar zakat fitrah naon kitu. Nu heureuy we kieu kitu ulah nu serius. Aya NU serius. Heureuy NU mah heureuy wae pang badagna salam dunia komo lamun. Akademisnya di ini kita harus punya kelas dunia sehingga karya-karya ulama NU ditulis dengan bahasa Arab, bahasa Inggris, bahasa Cina sehingga dunia membaca siapa sebetulnya NU, siapa para ulama NU, mohon bagaimana mereka membaca kita kan itu kelas dunia. Tapi secara mistis, naon spiritualitas tetap harus terjaga. Bukankah Umar bin Khattab juga begitu ketika khutbah Jumat, jabal-jabal mengomando perang menjauh di sana katingalieun ku Umar laras gitu. Itu turun gunung kade musuh padahal nuju khutbah laras. Bukankah Amr bin As ketika menaklukkan Mesir, Sungai Nil meluap terus lapor ke Sayyidina Umar, Khalifah Sayyidina Umar nyerat memo mohon. Ieu teh ti Umar cenah kieu teras dialungkeun ku Amr bin As ka Sungai Nil sing era ku Umar eureun dan banjirna laras. Laras gitu. Syekh Kiai Dalhar Semarang ketika Gunung Merapi mau meletus, beliau bawa Sahih Bukhari, Kitabul Wahyu, kitab bab pertama, hadis tentang wahyu, nomor an hadasana, Gunung Merapi eraeun peda nyebutan sahabat, Gunung Merapi apaleun ka sahabat, eureun Gunung Merapi eta terjadi gitu. Nah, tsunami Aceh 8 meter, nya 6 meternya. Kayak Laut Selatan mah 8 meter ka ditu. Saha nu bisa ngeureunkeun tidak bisa diprediksi tsunami mah. Hanya ulama NU, ulah atulah sing era. Gitu NU bisa ngobrol gitu ya. Hanya orang NU yang bisa ngobrol dengan alam ya. Jadi Nabi Sulaiman ge NU.
Iya. Mangga diawas bagaimana sejarah Nabi Adam dan para putranya, terus Nabi Nuh, terus itunya sejarah tentang kemanusiaan itu, maka bagian kemanusiaan adalah segalanya. Gitu. Ini bingah desanesku. Naon tadi indah iftorihi saja ketika buka tiap maghrib, atau indah iftorihi itu 1 Syawal kita bisa sarapan pagi lagi. Indah iftorihi itu indah tanah walil futur gitunya tiap. Jadi tanggal 1 Syawal mah bisa sarapan isuk-isuk deui Idul Fitri teh eta gitu. Atau kembali kepada fitrah yang mana kita sudah berjanji di hadapan Allah, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna alam ahadilaikum ya bani adam alla ta'budus syaitan innahu lakum aduwwun mubin wa anibuduni. Hanya batu sirunal hayatad dunya, poho sabab urang teh kudu nyandung, kudu naon gitu. Poho karena janji nu eta, maka Idul Fitri hari ini kembali kepada fitrah yang dulu pernah ada. Gitu. Ayo pertarosak, CF bahan. KKN-wan pangesan sejarah jambiri teu percanten. Jawa Barat Apa? satu-satunya ulama NU di Jawa Barat yang pandai ente. Untung abah nami abdi Fuad Mukhlis, hate Fuad Mukhlis ikhlas. Alam dunia nu pangilasna abdi. Kemarin diundang ke PW. Siap lah. Siap kami sepuh miwarang. Masa abdi akademisnya kita tingkatkan, kapasitas kita tingkatkan, kompetensi. Tapi yang menjaga spiritualitas hanya tinggal Nahdlatul Ulama, iya. Yang menjaga spiritualitas hubungan kita dengan yang sudah meninggal, iya. Bukankah Rasulullah SAW jasadnya sudah meninggal tapi hari ini masih hidup? Ajalah setama walatah sabana ladina kutilu fisabilillahi amwat bal ahya wa hum yurzaquna farihina biha. Jelas. Rasulullah bisa ketemu para rasul yang sudah meninggal di Baitul Ma'mur. Lamar taqal Baitul Ma'mur shalla imam larasnya. Ketemu dengan yang sudah wafat, ketemu bahkan Rasulullah sebelum ke Masjidil Aqsa dari Masjidil Haram waktu Mi'raj, beliau jarah dulu ke seluruh tempat ketika 124 ribu nabi ada, 313 rasul, 312 ada rasul sebelumnya. Semua beliau singgah ke PCINU sini ya. Rasulullah kadinya heula moal di sini terus ngalongo ka PCINU Madian terus sadaya di tempatmu dah. Iya, seluruh rasul pernah menginjakan kaki di Baitul Maqdis, di Masjidil Aqsa, di batu itu. Maka Nabi Muhammad pun ke sana. Jarah dulu, jarah sebelum ketemu Allah. Jarah seluruh tempat para nabi di jarahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ari eta kubur bisa ditolak untuk Nabi Muhammad. Spiritualitas leres. Maka tahun 1000 sabaraha ketika Syekh Khalil Bangkalan menerima tongkat dan tasbih dari Nabi Khidir, dikasih melalui Kiai Hasan Samsul Arifin sampai ke Hadratus Syekh bikin NU. Rasulullah hadir di Surabaya merestui kehadiran NU untuk dunia dan mendoakan NU. Jelas NU itu titipan Rasul. Rasulullah datang. Tahun 1804 ketika Wahabi di Mekah habis-habisan, salah satu targetnya meratakan makam Rasul. Bapak-bapak tahu ini makam Rasulullah di Madinah, bulldozer beku sudah di sekitar makam Rasulullah, dijaga oleh tentara Inggris karena yang bikin Saudi Arabia itu Inggris, tentara Inggris sama tentara Wahabi. Tadinya setelah keruntuhan Turki Utsmani 1924, umat Islam, ulama Islam mau kumpul di Mesir, tapi Wahabi nggak mau keduluan, dia bikin konferensi duluan, mengundang seluruh ulama dunia untuk hadir di Makkah. Salah satunya minta persetujuan untuk meratakan makam
Rasul. Semua diam. Sayangnya surat undangan yang datang ke Nusantara melalui Hindia Belanda dikasih ke ormas yang sudah ada, sementara NU belum ada tuh 1924. Jadi yang berangkat ke Mekah ulama yang ormasnya sudah ada. Kira-kira siapa atau siapa yang berangkat ke sana? Iya. Tapi di konferensi itu semua diam, sepakat makam Rasul mau diratakan. Tapi Hadratus Syekh berteriak-teriak mengundang seluruh ulama Nusantara untuk istikharah, ya. Terbentuklah komite Hijaz, mengutus bahwa 10 CS untuk ke sana. Bahwa bisa tembus ke sana, ya. Menghadiri konferensi dan dengan lantang kami umat Islam Nusantara tidak ridho jika makam Rasul diratakan dengan berbagai argumen. Tidak berarti kenapa bahwa bisa sukses di sana? Karena yang memerintahkan Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari untuk menyelamatkan makam Rasul, Rasul sendiri datang ke Hadratus Syekh. Menurut sebagian datang melalui mimpi, menurut sebagian datang selamatkan makamku. Jadi yang menyuruh menyelamatkan makam Rasul itu Rasulullah sendiri kepada Hadratus Syekh. Dan Mbah Wahab dikawal ke sana sehingga Mbah Wahab menyampaikan pesan Rasul itu. Jadi rek umay kawal nu keheul ka NU mah. Keheul ka pengurusna mah empek, tapi tong keheul ka NU. Anda boleh tidak sepakat dengan pengurusnya, iya, tapi tidak boleh tidak sepakat dengan NU-nya, iya, dengan muslimatnya, dengan ansornya, dengan partayatnya, karena itu titipan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lamun ayah bangke di laut, ulah keheul ka laut, napa numere uyah, numere teri, numere ya, lalu keheul ka laut. Maka tong sok ngukur NU ku sirah sorangan. Nah, naon ge istikharah. Ada spiritualitas di situ, nyambung ke situ. Bukankah para wali bisa datang kepada orang-orang yang tertentu yang frekuensi spiritualitasnya sama? Nu boga fitrah teruh lain awak lain. Sigana teh Islam Indonesia teh lolobana teh awakna wungkul anu jeung nama Quran NU. Bukti nasi eta mah teu bisa ngobrol jeung arwah nih, hanya orang NU yang bisa. Jadi anu aya rohan mah jelas kur orang NU. Jadi salian teh NU mah bepegi we. Salat duha rajin hayang maju dunia nya kitu. Larasa. Lain ulah hirup di dunia tapi batu sirunal hayata dunia nasikatu da ini nah hadalah fi sufil ula sufi Ibrahim wa Musa, iya sunatullah. Berusaha Idul Fitri kembali ke fitrah teh itu mengembalikan fitrah ruhani kita yang dulu pernah berjanji di alam alas ajali sana bahwa kita siap diatur oleh aturan Allah. Mulai rajin teh soleh gitu, keadilan dan kesejahteraan kan jelas visi misina ogenya dunia keadilan kesejahteraan batur gitu ari urang mapan si eta agama teh keur dijual keur naon ya keur kamaslahatan dunia na leres kan rajin teh soleh gitu sok ekonomi syariah Islam hijrah finansial. Oh ini mah pakai bahasa agama dagang man dagang wes ya teh. Jadi agama teh dipakai ke kehidupan. Urang NU mah boleh saja kita miskin tapi tetap bahagia. Genap pilihan terus. Matak baca mat NU mah rek kumaha wae pasti aman. Semiskin apapun kita tidak akan demo. Baik urang mah didoliman ku ya moal mah demo. Dunia pirage kamu boga tasawuf atau boga ihsan, jadi nukur nu aya ihsanan rukun agama nu katilu Quran NU mata ayeuna mah beureun ngarebutan we jadi NU gitu. Pak Ganjar NU, Erick Thohir NU, Pak Prabowo NU, AHY NU, kabeh mah rake jaket banser we. Karena nu bahagia jeung nu berkah mah da Quran nah ya.
berkah, bahagia gitu. Untung forumna kieu nya. Ngan hanya kalai pangarsa ada sepuh hapunten ya gitu. Abdi mencari pembeda kalau ceramah biasa nanti culun we gitu. Laras itu ame diperhatikan maksudnya kan beda. Beda pangarsa. Lo penting mah eusina we alus. Pokoknya KPW. Wan abah kita pun lah. Abdi mah yakin abdi mau ngaduikeun, mun teu yakin saya yakinnya apa yang saya sampaikan. Masa spiritualitas menjadi penting, tidak akan jadi nabi, jadi rasul, jadi wali kalau nggak ada spiritualitas. Sementara penjaga keseimbangan dunia kan hanya para wali, maka merawat jagat, membangun peradaban di samping urusan teknis dunia, spiritualitas bagaimana dunia akan terjaga? Bukankah Khidir ditugaskan untuk menjaga keseimbangan lautan? Bukankah Ilyasa dijaga untuk menjaga keseimbangan daratan? Bukankah Idris Isa ada di langit di sana gitu? Siapa yang bisa mengkomunikasikan itu untuk kemaslahatan dunia? Hanya yang punya spiritualitas. Siapa? NU. Jaman. Karena ya. Gitu. Bahasan Pahimtum. Jantung kapayun bapak-bapak, ibu-ibu, ke depan tidak lagi bicara kualitas, ke depan bicara kuantitas. Bicara kuantitas. Negara yang kuantitas penduduknya banyak, Cina, India, Indonesia, iya. Amerika sudah ngambil India, negara persemakmuran sudah diambil ya. Australia, New Zealand, Malaysia, Brunei, Inggris semua sudah milik Amerika, ya kan? Sementara Cina, maka kemungkinan Indonesia ke depan dengan Cina ya, untuk ngambil ngalawan Amerika ku politik hese, ku teknologi mual kuat, ku ekonomi beak teh sapokue Bang Emok ngalawan Amerika bu gitu. Maka NU harus potong kompas, setengah Cina harus NU, setengah Eropa harus NU, setengah Australia New Zealand harus NU, setengah Amerika harus NU, setengah Afrika harus NU. Anggeus dunia merawat jagat, membangun peradaban. Jadi tugas kita mengaswajakan, meng-NU-kan dunia. Hayu ke ekonomi, sia modal disaha. Kukurilingan se-Indonesia memakai kapal, ngomong anti oligarki, eta kapal disaha kehet. Nah terus nurus tuh. NU kan abdi wae balanya ieu batik di Shopee leresnya. Shopee Lazada Cina bebeja rek ngalawan ekonomi ari balanya ka Shopee kala kumaha ieu teh. Nu boga Shopee na NU keun, Cina rek ngajajah ekonomi teu jadi da NU leres itu. Maka tugas kita tingkatkan kapasitas kita, berjuang bagaimana dunia mengenal NU, tunjukkan kepada dunia beginilah cara berislam kita, beriman kita, berihsan kita, biar dunia baca. Muasa mata-mata Allah nakdirkan umat Islam lobana di Indonesia, lamun Allah terido. Kuantitas. Sarun-turuntuna tajuk ini Mas Antren kur 11 bulan jadi ajengan di Indonesia mah. Nu penting Islam heula. Tuh bisa ngaji, naon nu bisa. Sholawat nu jelas mah sholawat jelas. Malaikat sadayana sholawat innallaha amal. Berarti malaikat ge NU. Lamun indikasi NU nah hanya sholawat kira-kira gitu. Kalau indikasinya hanya ngamaliyah. Leres kan.
Jadi kita akan potong kompas, akan mi'raj bagaimana setengah dunia harus NU, selesai. Nah, jadi khalifah rek sah we, khalifah nama gitu udah pasti yang spiritualitasnya tinggi. Kebayang teh Nabi satecan Nabi Isa teh Imam Mahdi katanya bawa pedang. Imam Mahdi NU mah bahagia rahmatan lil alamin bawa pedang. Maknya nggak kan Nabi Isa teh tugasnya teh menyelesaikan urusan dunia. Imam Mahdi juga sama, maknya ku pedang kan. Soksia Islam untuk Islam Pak maknya jadi Imam Mahdi NU mah bakal bagus ya kan ya heureuy we bae heureuy kan harus bahagia banyak mun bahagia bahagia wa minhum saqiyun au sa'id prosesnya baru qad aflaha man tazakka man zakaha, bagaimana tazakka zakah. Maka Abi memahami zakat fitrah itu bukan semata-mata ritual apa 2,5 kilo berarti-nya 30.000 35.000 lamun biasanya 11 kilo 11.000 1 kilo membersihkan membersihkan harta menyucikan dosa. Enggak lah zakat fitrah itu, karena semiskin-miskin orang tetap harus zakat fitrah. Mana tuh boga harta gak ada zakat fitrah. Jadi bukan hanya menyucikan harta, karena yang tidak punya harta pun zakat fitrah tetap wajib. Menyucikan dosa lah, bayi yang lahir 5 menit sebelum adzan maghrib malam takbir, kemudian 5 menit lagi pupus, jadi menak Ramadan menak Syawal, kudu di zakat fitrah. Pada azan boga dosa. Kalau konsepnya menyucikan dosa, kenapa anak kecil yang baru lahir harus zakat fitrah ya? Artinya zakat, karena zakat itu artinya tumbuh kembang, fitrah itu tadi janji kita yang fitrah itu, ruhani kita yang fitrah itu. Jadi zakat itu menumbuh kembangkan fitrah. Jadi 2,5 kilo tiap tahun orang memperbaharui janji kita bahwa kita proklamir deklarasi siap menjaga fitrah, melestarikan, mengembangkan fitrah yang dulu pernah berjanji ruhani kita. Tapi karena kaliputan ku kebutuhan jasmani, batu sinal hayat dunia jadi pokok, makanya Idul Fitri itu kembali ke sana. Yang punya konsep tasawuf, konsep tazkiyatun nafs, NU. Qad aflaha man zakkaha. Jelasan fa'alhama fujura wa taqwa qad aflaha man. Tapi sayangnya memang di bahasa askoha sok aya provokator anu hudang melakukan provokasi. Faqala lahum Rasulullah naqatallahi wa subya, ketika ada sang reformis soleh ya. Nah, reformis yang benerkeun kieu gitu, akan tabuhu fa koruha. Padam dama we alaihim rabbuhum bidambihim fasawa. Maria Hopue. Hopue di mana-mana ada provokator itu yang memprovokasi masyarakat demi kepentingan pribadinya. Kan soleh itu mencoba menguji masyarakat kaumnya dengan mengeluarkan batu dari unta dari batu dari unta, mengeluarkan unta dari batu. Kebetulan itu kan susah air. Nah, soleh kan melakukan perawatan jagat, ya, membagi-bagi air. Hari ini untuk manusia, hari ini untuk binatang, termasuk unta Nabi Soleh itu. Tapi atuh beak lamun onta berengin rumah paehane onta, nah disarate ontana gitu. Karena takut khawatir air yang untuk manusia habis oleh unta. Pak koruha disembelih, dibolongi lah tuh. Pada apa kadzabuhu fa koruha gitu, disembelih. Nah, karena dia makan unta, kan unta itu unta dari batu ya, mengandung penyakit. Katanya hari pertama biru, hari kedua merah, dan terus terdengar teriakan soihata wahidah. Tapi hanya yang memakan daging unta itu, yang tidak makan tidak mendengar teriakan. Pas bahu fidarihim, jadi pergelimpangan karena ada penyakit. Nah, unta itu kan unta tidak normal kan, bukan unta dilahirkan. Nah, ada sang provokator di tiap masa juga yang memprovokasi agar fitrah itu tidak terjaga.
Kunaon atuh Idul Fitri teh kedah maos asabihis marobika ala sareng asam Nabi al-lail gitu. Mangga we diawas teh dina tafsirna minimal ajami fi ahkamil Quran Al-Qurtubi. Mangga diawas raoseun da maos. Tentang 16 jilid. Pangarsa ku abdi itu PDF nah. Ajami fi ahkamil Quran Al-Qurtubi. 16 itu halalun bihalalin kami Itu Nabi Musa oke. NU Nabi Musa NU merawat jaga. Nah, upami ketua Sarbu Musi itu Nabi Zulkifli HPN Himpunan Pengusaha Nahdiyin Nabi Syuaib. Yang paling tidaklah cara berpikirnya gitu ngias-ngiaskeun anu sederhana we gitunya karakter-karakter para nabi dan rasul. Paling tidak ya cara saya menghafal dijiga-jiga gitu teu naon. Gitu. Halal bihalal gitu. Aya teh dituna pangarsa abdi milarian dalil halal bihalal teh mana Kang Haji Iban menang tuh. Jelas binah tuh. Halal bihalal jelas binah ciri khas Indonesia. Beres binah tina sarah Muslim Imam Nawawi tanapi sarah Bukhari tina Fathul Bari Ibnu Hajar Al-Asqalani ngadalilan musafahah silaturahim pasca 1 Syawal itu dalilnya dalil muflis silih gugat di akhirat maka aya kata fal yuhallilhu maka kudu silih menta halal ke manehna ka manehna gitu teh eta dalil halalun bihalalin aya mangga diaos aya tina sarah Muslim sarah Bukhari aya fal yuhallilhu sehingga jangan dilembur ngaluarkeun istilah istihlal nyawankeun dihalalkeun istirdo nyawankeun diridokeun istibro nyawankeun dibebaskan gitu. Ngawitan istilah halal bihalal jelas dari Insinyur Soekarno ketika Nahdlatul Syekh ke Mbah Wahab ingin rekonsiliasi menyatukan seluruh elemen Nusantara pasca merdeka karena tengah hiji mohon hoyong ngempelkeun para ulama di istana konsultasi ke Mbah Wahab saena namina naon sudah silaturahim nasional saja silat cam silatnas gitu. Tuh biasa cek Soekarno teh silatnas mah. Maka Mbah Wahab mengeluarkan halal bihalal. Alus na eta. Padahal sina mah silaturahim gitu kene. Jadi asli halalun bihalalin itu istilah Mbah Wahab. Halalun bihalalin dan saat itulah Soekarno meresmikan peci hitam sebagai peci nasional. Itu direstui oleh Mbah Wahab sudah jadi peci nasional. Apapun agamanya nasional gitu. NU jadi KWG NU ada jelas ngarane kopiah hideung ti saha ti bawah gitu. Jadi peci nasional Kristen boleh pakai peci hitam ya. Dan ini sunnah Rasul, sunnah jelas kan. Dina hadis Rasulullah punya 3 peci. Peci pertama peci putih pamasihan ti Firaun Mesir Raja Mukaukis ketika Rasul ngirim surat masuk Islam damai bayar jizyah atau perang maka Raja Mukaukis Firaun Mesir memilih damai bayar jizyah ya ngasih hadiah Siti Maria Al-Qibtiyah ketika Rasul plus hadiah sanesna termasuk peci putih jadi peci putih itu sunnah Firaun sunnah Rasul sunnah Rasul sunnah Rasul apa sunnah Rasul nu kadua sawerna kopiah anu aya tutup cepilan Rasul berangkat pakai kuda terbaik himar terbaik bihol terbaik nuan ngangge angkat-angkatan ngangge kopiah nu aya tutup cepilan sehingga orang ngangge motor ngangge helm jadi jelas helm teh sunnah apa kalau saya teh padan kami ayat asli sunnah Rasul nu katilu kopiah
bebas kopiah naon wae sapertos ieu Rasulullah sorban dina mastaka tapi bentenna sorban Rasul dina mastaka sareng Yahudi Madinah Nasrani Madinah musyrikin Quraisy Mekah lebetna aya kopiahan kopiah heula name sorban jelas para ulama para kiai Abah Habib Lutfi kopiah heula name sorban ari nu sanes mah taplak meja kana sirahkeun dajal beban desa gitu Rasul mah ngangge naon kopea jadi kopea sunnah rasul oh kopea bebas kopea naon nah ditutup mastaka ahlan wa sahlan wa marhaban Pak Sekjen mana Sekjen enak banget Sekjen mengarang Usman jelas mohon terus ya naon sarung sauna jelasnya saur Siti Aisyah Rasulullah dugi kapupuskeun ngangge sinjang Rasulullah jelas ngangge gamis tapi lebetna sinjang izar bahasa hadisna izar teu aya dina hadis teu kapenak merek sarung Rasul naon tapi jelas sarung terbaik teu kacareskeun Rasul ngangge lancingan cingkrang enten jadi anu bid'ah mah calana cingkrang jadi pede aja para ajengan sarung naon kopiah asli sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam termasuk sorban jelas itu sahur Rasul jangan kosongkan pundakmu dari sorban sorban sapu tangan naon handuk karena sholat jelas ngangge sorban sunnah Rasul jangan kosong matak TNI Polri ngangge pangkat di dia berwibawa sunnah Rasul berarti NU atau jelas dah anu ngadamel TNI Polri dulunya Hizbullah nan dulu NU jelas lagi jadi TNI Polri itu jelas lahir dari NU anak NU ulah sieun ku polisi dah polisi dah anak urang ya asik tapi hebatnya NU ya undang-undang negara apakah tertulis atau tidak tertulis kita tidak boleh memakai pakaian TNI atau pakaian Polri akan ditangkap. Tapi kita toleran ketika TNI Polri pakai baju ajengan boleh-boleh saja. Hebatnya ulama NU gitu. Ya. Manehna mah menang pakai koko, pakai sarung gitu ya. Ada orang tuh menang pakai pakaian maneh. Hebatnya ulama. Undang-undang. Aya pertaruhan. Bahannya setengah jam nih. Spiritualitas bentena NU sareng sanes saya spiritualitas termasuk di dalamnya etika ka para sepuh kayak gitu. Tak abdi teu ngalalangkungan da punten pilih gaya abdi pacamatnya. Pacamat teh mah upami ngangosisan NU lagi payun isin uy. Bagir pacamat tuh TNI gantinya dari sahuran siap TNI gitu mohon hari orang tuh make tuh menang make baret maneh nah hari maneh tentang Pak Dandamil Nusantara NU Santri dan Tentara Nusantara NU Santri dan Tentara tak itu Pak lawan kan Mata mah NU kan oh Samsung ya aya atau saudara abis sepakat potongan nu ieu bahasi ulah gitu gitunya itu dibentos we anu ieu potona benten foto benten nu ieu potongan gagah banyak cerita gitunya tapi itu masih semangat atau tidak anu kedua foto Syekh Khalil Bangkalan tidak ada jika pun ada itu hanya ilustrasi saja sudah dicari-cari zaman Belanda ketika hajian kan yang paspor mana ya foto cetak pernah karena ternyata Syekh Khalil Bangkalan wajahnya bukan wajah Indonesia dan kadang macalah putih tidak tetap wajahnya makanya beliau bisa bertemu dengan namanya dan histori spiritualitas itu jadi mun aya foto ge mah bisa dipoto kira-kira Syekh saya Khalil
Qad aflaha man tazakka, qad aflaha man zakka. Itu atulah cekapnya aya parasman sana kan. Parasman Kang Usman kantun parasman aya nama gitu. Tos saya wikeun tengah jam panten. Nah, sakitulah nu biasa didugikeun, mudah-mudahan asli menjemput berkah dengan silaturahim. Warga NU harus bahagia, tidak boleh ada yang tidak bahagia. Cekak malaya pertarasan apa? Mangga biasa pada NU. Nah, benten abdi sareng nu sanes teh gitu. Abdi mah siap ditaros. Acan dua. Asik kita berkomitmen KUA MUI apapun lembaga institusi yang sudah baku di Indonesia harus dijaga MUI DMI karena ada upaya dari luar sana untuk menghantam itu. Ganti sistem. Kenapa ada kelompok-kelompok yang kukurusukan gitu nya ke daerah-daerah untuk membawa masyarakat sehingga masyarakat tidak lagi percaya ke kiai dengan kampung, ke institusi, percaya ke pimpinanana we nepi ka kawin-kawin hayang ku pimpinanana ya. Iya. Targetnya adalah masyarakat agar tidak percaya ke ajengan kampung, kiai pesantren, MUI, DMI, KUA. Lila-lila mun eta loba, sudah masyarakat nggak percaya ke posisi yang ada. Maka kita akan tetap jaga itu sebagai ijtihad para ulama dulu, apapun caranya, apa sejarah pendiriannya ya. Kita boleh tahu MUI zaman Soeharto, DMI zaman Pak SBY ini zaman ini, tapi kan itu seolah sudah menjadi hasil musyawarah kesepakatan. Nggak boleh kita membatalkan perjanjian kesepakatan muahadah, nggak bisa. Wa aufu bi'ahdi itu kinten-kinten cekapnya kinten gitu sigana PT Parasan Kang Usman hapunten pisan sono kita para sepuh apa ulah kira hapunten ketua MUI sepuh Pak Camat guru akan gitu. Itu benar kesimpulan nama abdi pinter tidak detik mohon. Ada pilih ada yang hoyong kuning sabara huruf Al-Qur'an itunya mana-manana abdi terang maknamin dina Quran ayat 21 itu mana mangga langsung kita ansor nanti kita kaji bareng-bareng. Memahami Al-Qur'an dengan cepat. Mau melalui ketua JKH mangga gitu. Nah, JKH-nya kan ya gitu. Sampai hari ini masih tetap pakai Wikon kan 6.666 ayat, padahal mushaf yang digunakan di seluruh dunia hari ini sepakat tidak 6666 tapi 6.236. Benten apa transaksi ayat. Cetakan manapun di seluruh dunia hari ini jumlah ayatnya tidak 6666 tapi 6236. Tapi tidak ada yang hilang, ayatnya tetap bismillah sampai minal jinnati wan nas, beda cara hitung. Memang jumhur mengatakan 6666, tapi yang dipakai saat ini 6236 ayat. 6236. Benten 400-an langkung bangsa. Benten nate aya nu saayat ya tang 2, tahu sabalikna 2 ayat atau 3 ayat ya tang saayat gitu benten nate. Tetap ayatnya sama. Ada 10 pendapat, ada yang bilang 6.200, ada yang bilang 6.225, ada yang bilang 6.600, jadi beda-beda. Jumhur 666. Tapi yang berlaku hari ini tentu sampai hari kiamat nggak bakal berubah 6236. 623. Itu yang cetakan yang dari Bekasi itu yang sekarang Nu mana? surat kaki gimana? Kumaha? Bahkan dari Bekasi, Bekasi sekarang Kirang terang aya masalah. surat kaki Kumaha? itu sama Nah, upami lepat mending kene langsung uihkeun ka percetakanana ya ulah diramekeun dina medsos biasa diangge lahnya karena aya tahun politik biasa kadang editan upami lepat enggal we ya
Tugas innana nunazalna dzikra wa inna lahu lahafidun itu. Kenapa di ayat-ayat seperti itu Allah pakai menggunakan mutakalim ma'al ghair, tidak mutakalim wahdah, karena ada kontribusi makhluk di antara. Kalau bab ibadah pasti ana fa'buduna, ma'buduni, tapi kalau urusan ada kaitannya dengan kontribusi makhluk pasti nahnu, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu. Itu kan sering lah aya nu ngahaja anu teu ngahaja lepatna teh sering dukuihkeun we dia. Moal wal yatalattof etanya, wal yatalattof tengah-tengah Al-Qur'an. Dia tang kalimat atau napi kalam tiasa, kalam paling tengah tuh wal yatalattof. Dia tang lapez karena memang satu lapez walaupun berapa? 4 kata. Wau al yatalattof ada domir di dalamnya satu. Jadi itu 4 kata. Tapi satu lapez. Kalimat juga wal yatalattof hendaklah ia berlemah lembut. Dia etang lapad iya, dia etang kalam iya, dia etang kata iya gitu. Huruf paling tengah, kata paling tengah, kalimat paling tengah itu wal yatalattof. Surat Al-Kahfi. Al-Kahfi itu karena di dalamnya ada Ashabul Kahfi 7 penghuni gua, kebetulan ada di juz 15 setengah lagi di juz 16, persis di tengah-tengah surat Al-Kahfi. Setengahnya di juz 15, setengahnya di juz 16. Makanya pemuda mah pemudaan somah di tengah-tengah, remaja geus henteu kolot acan, matak teu pararuguh gitu. Pemuda. Kita tahu letak itu gitu. Ya upami nu lepat malah teu kenging diramekeun naon ieu nana uihkeun sapatos kamari rame cenah BHS aya gambar naon favoritnya Atlas aya gambar gogong cenah nya. Nu kitu-kitu wae gitu. Nah gitu. Anu rame cekap sak itu mudah-mudahan Adik Yai, mangga. punten Yai, punten namanya anu didugikeun kalintang pondolna sehingga menggugah punten kana sejarah ke-NU-an. Ternyata NU teh dina diguarna memang para rasul, para anbiya oge NU. Malaikat oge NU. Terus kantenan dugikeun ka para aulia, para ulama terus kantenan NU. Anu kalintang terus nomek uninga pinten padahal NU teh abdi sadaya ge pinten sejarah hirik di NU pinten urang dieu mah. Pinten namanya teh da malu mai katangkep kolot mah gitu. Barho gitu nya. Memang meni asa nyerep pisan gitu. Bubar madu kating kemana pinten pemahaman tentang nabi anu yang Rasul malaikat anu NU jeung nabi Rasul anu teh bener. Nu mana itu teh? Manawi penten imah da ari miwarang ka yai mah penten bilih kawalat penten teh mun ka dewe ka ansor penten gaduh lakon malah mandar me teh penten tos ka rekam penten manawi aya tulisanana we kitu tah penten ke teh Resume Maka di channel YouTube aja. di serat resumena. Hoyong bisa Sembah eta malaikat luar NU mana? Ya jantan sadaya malaikat itu jelas NU. Kan aya anu namina Ibrani Israel, malaikat Gabriel, malaikat Michael, Jibril, Mikail, Israfil, Ajrail itu kan Ibrani. Tapi kan dia bukan manusia ya, dia lahir di mana? Munkar, Nakir, Raqib, Atid, Malik, Ridwan bahasa Arab tuh. Tapi tidak berarti Jibril, Mikail, Israfil, Ajrail orang Israel gitunya. Munkar, Nakir, Raqib, Atid, Malik, Ridwan orang Arab enggak begitu karena bukan orang. Malaikat Hafadul, malaikat Malik dalam Al-Qur'an Zabaniyah juga, sanad Zabaniyah, tapi di ayat misalnya Malik. Malaikat Malik alaihatis ata'asya di neraka itu ada 18 malaikat dengan kepala sipirnya Malik. Malaikat mana yang tidak NU? Semua NU. Semua NU malaikat maniak gitu. semua NU. Karena semua malaikat bersolawat kepada Nabi Muhammad SAW. Semua bersolawat. Jelas innallaha wa malaikatahu yusholluna. Kamu gitu mah tuh Allah ke NU nunyian NU. Innallaha wa malaikatahu. Indikatornya hanya solawat lah gitunya. Indikator NU kan seueur kan. Indikator NU saudara Abu Yasaid Age Siroj macana. Katalar bundah minimalnya di MWC teh namanya janten Surya. Tan siga nam di Tasik nu katalar bundah teh kur abdi-abdina sih kan. Eta kan terus.
hanya kriteria saja ungkapan itu yang jelas malaikat jelas akan nyarek kumaha wau jeung malaikat lamun spiritualitas nanteunya gitu. Jadi nilai plusna